Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin akan menggelar puncak Hari Jadi Banjarmasin ke-496 tahun pada 28 September 2022. Gelaran ini diundur seminggu karena seharusnya dilaksanakan pada 24 September 2022. Digesernya puncak peringatan hari jadi ini lantaran pada 27 sampai 28 September 2022 akan ada beberapa kegiatan penting yang dilaksanakan secara bersamaan. Pemerintah Kota Banjarmasin akan menggelar puncak Hari Jadi Banjarmasin ke-496 tahun pada 28 September 2022. Gelaran ini diundur seminggu karena seharusnya dilaksanakan tepat pada peringatan Hari Jadi Banjarmasin, yaitu 24 September 2022. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah jumpa media di kawasan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, kamarian Jumat 23 September 2022 memadahkan, digesernya puncak peringatan hari jadi ini lantaran pada 27 sampai 28 September 2022 akan ada beberapa kegiatan penting yang dilaksanakan secara bersamaan. Salah satunya pelaksanaan rapat kerja APEKSI Wilayah 5 Regional Kalimantan yang akan dipusatkan di kawasan Kampung Ketupat Sungai Baru, Banjarmasin Tengah. Menurut Ibnu Sina, perkembangan pembangunan kawasan Kampung Ketupat di Kelurahan Sungai Baru ini pun terus dilakukan penataan yang diharapkan bisa selesai sebelum 28 September 2022. Ibnu Sina menyatakan, ada delapan program prioritas yang ingin dicapai pemerintah Kota Banjarmasin dalam penataan Kampung Ketupat Sungai Baru ini. Di antaranya, pembangunan infrastruktur dengan mengacu pada rencana tata ruang dalam mendukung pengembangan wisata wan transportasi sungai serta darat agar bisa diakses warga dengan mudah. Selain itu, pengembangan smart city wan teknologi digital dalam pelayanan publik serta pengembangan ekonomi kreatif, khususnya dalam menciptakan wirausaha baru wan digitalisasi UMKM. Yang pertama, untuk kawasan Kampung Ketupat ini ada delapan visi misi Banjarmasin Baiman yang bisa kita wujudkan di sini. Ya, Pak Wakil, Pak Sekda, karena ini termasuk program prioritas, yaitu program prioritas tercapai dalam delapan aspek. Nah, yang pertama adalah terkait dengan melanjutkan pembangunan infrastruktur. Kedua adalah integrasi transportasi sungai dan transportasi darat yang inklusif agar dapat diakses oleh semua warga tanpa terkecuali. Kemudian yang ketiga, penataan kawasan pemukiman kumuh di bantaran sungai dan penataan destinasi wisata berbasis sungai dan budaya lokal. Kemudian yang keempat, melanjutkan penataan destinasi wisata berbasis sungai. Kemudian yang kelima adalah pengembangan smart city dan teknologi digital untuk pelayanan publik serta pemasaran produk. Termasuk juga untuk yang keenam, pengembangan ekonomi kreatifnya. Jadi di kawasan ini, teman-teman semua, kita akan melihat model kolaborasi yang saya kira sangat-sangat menarik untuk diekspos. Karena di sini kita akan menyediakan 17 stand untuk para pelaku usaha di sini. Yang biasa yang mojok-mojok sana itu, nanti ada space-nya di situ 17 gratis ya untuk para pengrajin ketupat. Nah, kemudian juga akan dipasang CCTV beberapa lokasi dan juga akan ada CCTV yang sudah mengadopsi kecerdasan buatan. Ibnu Sina menambahkan, berbagai rangkaian peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-496 sudah wan akan dilaksanakan sepanjang bulan September ini, yaitu kegiatan rutin ziarah ke makam Sultan Suriansyah pada 26 September 2022. Kemudian dilaksanakannya Banjarmasin Expo, Festival Jukung dalam Kemilau Banjarmasin Bungas, penanaman pohon wan penebaran ribuan benih iwak atau restocking.